Haleluya, yawng ngwi pyaw a lu ai chyeju manap rai sai. Karai Kasang a chyeju hta anhte dai ni ndai hkying dan du hkra, asak hkrung lu ai, chyeju hkam la lu ai, Karai Kasang a chyeju rai nga ai. Karai Kasang a chyeju hpe shakawn na galoi mung malap ga. Rai yang, dai hpang ngai hte rau sha kalang bai Karai Kasang a mungga hta n-gun chyawm la lu na matu, Dai Madu hta arang bang ga, ngu ai ga baw hte rau sha mungga hta n-gun chyawm la ga. Rai yang, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte shinggyim masha ni langai hprai gaw, shara ra mi kaw gaw anhte galoi mung arang bang taw ai ni rai nga ai. Shara mi kaw n rai yang, shara mi kaw gaw anhte tinang chye ai, tinang lu ai atsam hte arang bang ai ni hkrai re. Rai yang, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte arang bang ai lam n shut na matu, dai ni mungga hta n-gun jaw mayu hku re. Dai ni anhte arang bang ai shara shut yang, n kaja ai shara gaw, n hkrak ai shara gaw, arang bang kau jang, anhte sum mat chye ai. Dai ni hpaga yun ga ga ni, nlung hpaga ga ni, anhte chye ai. Anhte nlung atsawm hkrak n re ai shara gaw, arang bang yang, anhte arang ni yawng sum mat ai. Rai timung, nlung kaja lu da yang, lungseng kaja lu da yang, dai hta anhte arang bang jang gaw, dai ni anhte arang bang ai hta grau nna, dai ni anhte amyat hpe hkam la lu re. Jang dai ni anhte langai hprai mung arang bang ai lam hta n shut na matu, jaw ai teng ai lam hta arang bang lu na matu, dai ni mungga hta n-gun jaw mayu hku re. Yang gaw shawng nnan Chyum daw langai mi hpe anhte rau sha jawm hkam la ga, Hpaji Ningli laika daw kaba 3 kaji 1 hta, yawng mayawng a matu du hkra ladaw nga nna, sumsing lamu npu e ra mara a matu aten nga nga ai. Yang ndai gaw anhte hpa baw hpe mu lu a ta nga yang, ra mara a matu aten nga nga ai, nga ga si hpe anhte mu lu ai. Yang dai ni anhte langai hprai hta aten nga ai. Anhte yawng hkra hpe Karai Kasang gaw anhte hte gring dan ai, anhte lu mai ai aten hpe, dai ni anhte hpe jaw da sai re. Yang nang hpe Karai Kasang jaw da ai aten hpe, dai ni nang gara kaw arang bang taw ai. Dai ni shinggyim masha law law wa gaw anhte asak hkrung nga ai aten ni hpe e, dai ni mungkan lam kaw sha anhte arang bang taw ai. Tinang a myit pyaw lam, tinang a myit ra ai lam, tinang a tinggyeng akyu a matu sha, dai ni anhte aten ni hpe anhte arang bang ai. Rai yang, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte a aten ni hpe, dai ni anhte mungkan lam kaw sha arang bang taw ai rai yang, dai ni ndai mungkan lam gaw n grin ai, hten mat chye ai mungkan re. Dai majaw, dai ni anhte ndai hten mat chye ai mungkan kaw sha, dai ni anhte ahkying aten, asak hkrun lam ni hpe anhte arang bang na nga jang, dai ni anhte hpa amyat mung hkam la lu na n re. Dai ni anhte arang bang ra ai shara gaw, dai Madu hta, dai mungga hta re. Dai Madu hta anhte arang bang na matu re. Anhte ahkying aten mahkra hpe dai Madu hta anhte arang bang ga. Dai Madu a matu anhte aten ni mahkra ap nawng ga, daw jau ga. Nang lu ai aten, nang kaw nga ai aten, nang naw lu nga ai aten ni hta, dai Karai Kasang a mungga hta asak hkrung ai lam hpe arang bang ga. Nang galaw ai magam bungli lam mahkra hpe mung, dai Madu hta anhte aten jaw arang bang let, anhte shakut ga. Gaja wa dai Madu hta anhte arang bang ai rai yang, dai ni anhte amyat ngu ai chyeju gaw, dai ni anhte mungkan ga hta sha n rai, sumsing kaw du hkra anhte hkam la lu na re. Dai majaw yawng mayawng a matu du hkra ladaw nga ai, anhte langai hprai hpe Karai Kasang gaw yawng mayawng a matu, shi a aten hte aten, anhte hpe yawng garan da ya ngut chyalu re. Anhte lu gring lu mai ai aten, anhte hkam la lu ai aten hpe Karai Kasang gaw anhte langai hprai hpe gu dak jaw da ngut chyalu re. Dai ni nkau mi mungkan ga hta asak hkrung ai aten, 50 ning aten lu ai, 60 ning aten lu ai, 70 ning aten lu ai, 100 ning aten lu ai, langai hte langai aten jaw gaw n bung ai, rai timung, anhte langai hprai hpe Karai Kasang gaw aten jaw da ngut chyalu re. Dai majaw, anhte kaw naw nga ai aten hta, anhte naw lu ai aten hta, dai ni anhte aten ahkying ni hpe mungkan lam n grin ai hten mat chye ai lam kaw sha, arang bang shama kau ai n re sha, dai ni anhte matut nna amyat hte akyu hpe hkam la lu u ga. Dai Hkristu hta, dai Madu hta anhte ahkying aten, asak hkrun lam mahkra hpe e, ap nawng daw jau arang bang ga, ngu na mungga hte n-gun jaw mayu re. Mi sha ga baw kaw tsun masai hte maren, anhte arang bang ai lam wa, n hkrak ai, n kaja ai, hten mat chye ai gaw anhte arang bang da rai yang, dai ni anhte a arang mung sum nna, anhte hpa amyat mung hkam la lu na n re. Rai timung, dai ni grin ai, kaja ai, hkrak ai hta anhte arang bang ai rai yang, dai ni anhte mung amyat law law mung anhte matut nna hkam la lu na re. Mi sha tsun sai, dai ni anhte lungsang maga ga ni, anhte yawng hkra de chye na re. Nlung hkrak ai lu da ai, nlung lungshan kaja yang, dai ni anhte dai kaw arang law law bang na matu gwi gwi re. Hpa majaw, dai kaw na amyat law law bai lu na re ngu hpe, dai ni anhte chye ai majaw, dai ni nlung kaja yang, lungseng kaja yang, dai ni anhte gaw arang bang ai, arang bang yang bang ai hta grau nna, law htam ai amyat hpe bai lu la ai. Dai zawn sha, dai ni anhte langai hpra na asak hkrun lam hpe mung, nang lu ai ahkying aten, nang lu ai n-gun atsam, nang lu ai hpaji ni hte, dai Hkristu hta, dai Madu hta anhte ni arang bang ga. Dai Madu hta arang bang ai lam gaw anhte na matu sum mat na lam langai mi mung n lawm ai, anhte na matu hten mat na lam langai mi mung n lawm ai. Dai Madu hta anhte arang bang nna matut nna, dai Madu a mungga hta anhte asak hkrung hkawm sa ai rai yang, dai ni anhte hta e amyat ngu ai, dai ni ndai mungkan ga hta sha n rai, sumsing kaw du hkra dai ni anhte dai chyeju hpe hkam la lu na re. Dai amyat gaw naw ngam taw na re, dai Madu hta ngam taw na re. Dai majaw, dai ni anhte langai hpra, kaja wa grin ai, anhte a akyu nga ai lam hta, dai ni anhte asak hkrun lam mahkra hpe, dai Madu hta anhte ap nawng ga, daw jau ga, dai Madu hta anhte arang bang ga, dai Madu hta arang bang ai lam anhte n lagawn ga, n lahpawt ga. Dai Madu hta arang bang ai, anhte law law anhte arang bang ga. Hpa majaw, dai Madu gaw grin ai, anhte hpe kaja wa shaman ya lu ai, anhte hpe kaja wa chyeju jaw ya lu ai, Karai Kasang re, Madu re. Dai majaw, dai Hkristu hta, dai Madu hta anhte lu ai lam mahkra, anhte a asak hkrun lam, hkumhkrang myit masin wenyi mahkra, anhte aten ahkying anhte lu ai atsam hpaji ni mahkra hte, dai Madu hta anhte arang gwi gwi bang ga, n mahpawt ga. Ngai kaw ma mat na kun, ngai kaw yawm mat na kun, anhte dai hku n ung ang taw ga, anhte kaw nga ai na a ahkying aten mahkra hpe mung, dai Madu hta arang bang u. Nang bang ai hte maren, grau ai law ai chyeju hpe matut nna anhte hkam la lu na re, ngu na e. Dai ni tsawra ai nu wa hpunau ni hpe, dai Madu hta anhte arang bang ga, ngu nna n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, dai ni anhte langai hpra hkam la lu sai mungga hte maren, ahkying aten shagu hta anhte lu ai ahkying aten, anhte lu ai atsam, anhte lu ai hpaji, anhte lu ai asak hkrun lam hta e, dai Madu hta anhte arang bang let, asak hkrung hkawm sa ga. Dai Madu hta arang bang nna anhte asak hkrung hkawm sa rai yang, dai ni anhte na asak hkrun lam gaw, dai ni ndai mungkan hta sha n ga nna mi e, dai ni sumsing kaw du hkra, dai amyat ngu ai chyeju hte akyu ara hpe, dai ni anhte hkam la lu na teng sha rai nga ai. Dai majaw, anhte langai hpra dai Madu a mungga hta arang bang let asak hkrung hkawm sa ga, ngu na mungga kadun mi hte, tsawra ai nu wa hpunau yawng hkra de hpe n-gun jaw dat ai. Mungga hkam la na la lu sai yawng hkra hte a ntsa, dai mungga kaw rawng ai akyu hte chyeju gaw matut hkam la lu la nna, matut shawng na asak hkrun lam hta mung dai mungga ninghtoi hta tatut hkan nang hkan sa asak hkrung lu u ga law, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga.